K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa' xtiklajik ak wan chaq li Aatin, ut li Aatin wan chaq rik'in li Yos, ut li Aatin a'an chaq Yos, a'an wan chaq sa' xtiklajik rik'in li Yos. Chixjunil ki'uxmank sa' xk'ab'a' a'an ut maak'a' k'a' re ru kiwank chi maak'a' ta a'an. Rik'in wan chaq li yu'am, ut li yu'am a'an chaq li xsaqenkeb' li poyanam, li saqenk nalemtz'unk sa' li aak'ab', ut li aak'ab' ink'a' kinumtaak sa' xb'een. Kol'elk jun li winq taqlanb'il chaq xb'aan li Yos, aj Jwan xk'ab'a'. A'an kichalk cho'q aj kehol yaal chirix li saqenk re naq chixjunileb' te'paab'anq xb'aan, moko a'an ta li saqenk, a'an b'an taqlanb'il chaq chi xyeeb'al ani tz'aqal li saqenk. Li tz'aqal saqenk li naxkutanob'resi chixjunileb' yo chaq chi chalk sa' ruuchich'och'. Ak wan chaq sa' ruuchich'och', ut li ruuchich'och' ki'uxk sa' xk'ab'a', ab'an li ruuchich'och' ink'a' kixnaw ru. Sa' rochoch kik'ulunk, ut eb' li wankeb' sa' li rochoch ink'a' ke'xk'ul. A'ut chixjunileb' li ke'k'uluk re kixk'e reheb' wank cho'q ralal xk'ajol li Yos. A'eb' li neke'paab'ank re, eb' a'in ink'a' ke'yo'laak rik'in kik' chi moko rik'in li naraj li tz'ejwalej malaj ut rik'in rajom junaq winq, rik'in b'an li Yos yo'lajenaqeb'. Ut li Aatin kitz'ejwalo'k ut kixk'ojob' li xmuheb'aal sa' qayanq, ut laa'o xqaka'ya li xloq'al k'eeb'il re xb'aan li Yuwa'b'ej jo' xloq'al li jun chi K'ajolb'ej nujenaq chi usilal ut chi yaal. Laj Jwan kixch'olob' li yaal chirix ut kixye chi kaw xyaab' xkux: A'an a'in li xinye: Li taachalq chiwix a'an nim xwankil chiwu xb'aan naq ak wank chaq chiwu. Rik'in li xnimal xnujenaqil xqak'ul qe chiqajunilo, q'axal numtajenaq li rusilal kihoye'k sa' qab'een xb'aan naq li Chaq'rab' k'eeb'il chaq qe sa' xk'ab'a' laj Moisés, a'ut li usilal ut li yaal xk'ulunk sa' xk'ab'a' li Jesus li Kriist. Li Yos maajun sut ki'ile'k ru xb'aan anihaq, li K'ajolb'ej jun chirib'il li kisutq'iik rik'in li Yuwa'b'ej, a'an kolk'utb'esinq re chiqu. Raatin li Qaawa'.